Okay na. Ay mo Sige, sige, sige. Ot sobra mo sa ganang-ganang ka sa nya. Yan na kami pakuha jud ko katilo para tungod pa jud first time pa jud eh. So ako ay mo kikiyo na. Ako nag-blow og kandila kay dili bayan nato na tradisyon kay basi kasabtan ta sa ni ustad og ni papa. So at least na nalipay ko nga gipadaan ko nimo na sugat-sugat gikan sa gamay pa ko pagkasayon na ako nga unsay pasabot ani birthday. So karon pa jud ko nakatawad. So akong husband sukran og daghang salamat. Love you madagay jud. Muwa.